nge kialingi nge kwa umerete kugocha ingani nabere nkong nande yoko geche yebana ekora nyombe yalinge chirumu 3 ekera nanyore room yane ase nkorara konyoro mu sacho gosokere trisa guchimu uchisiko nande mogaso kena chikoboria muruyo nagante binga yanturabageka na twatumukire twakeiga lakini ebone kerante bigo maite nkarorege sunte no moro no linge nsabo kanyora na imukire na mwakire ogwa mwagete limo umuruyo na mwagete kabireiga kanyoro kule egento kiangirite bono yo namonyora asali mesi esimikire menge ninte mete kumudie getambe after work oyo usenkwa no nilikuwa tu sawa okay yani ni murigete chinga kishindambe paka kambura pakemburega tu ngendete kumurigi pakeri saa 1 akambura ngasomero mastaka gategerera kaira ni gwonga kairu prison kaneka prison nde remand nkanyoro bugimo borobo kongu paka ngalengere linga nkikiagerete ngachikuira police muchachi olengo agandebinga nabonari gosiba life ko secondem lakini nago subire myaka 30 obere ime yachera kera gosubire myaka 30 mbugate emyaka 42 ngachigwa ke sabu nganyoranga ine myaka 72 ngaseka sana oseka kuwa ne kwalenga no muntu olinda ali gotebanga kulisa singoleke inkwe in fact njaigete ngatwale karenga linga ki gese no ninche bono ngukunde igo no nale gote bigunga nye nyuoji na wate karenga ligenda nabona nale go batenga imoji konyenyera togenda dio kayo mwanchumurigereria Gusii Voice na net kulinde ngokoletera mugano kurwa sekinyoro kya geterere aiga asange by the way korore ga bantu bali bageterere bamaita sakuruku sangoma ande maugati getungurumu timani no magunde binyoro bimagu keumbu nyali bali chache ase county ya Kisii aigali tukulia lero ninde no mugano it's a kind of inspirational story no mugano ochageta sakong lakini ukaerera sagia ogoli no mungwana yo mukuru Dennis Osoro uyo bete kago sibwa ase okumwaka na kumuita mukae but pasei kwa resale zaidi yabete kago sibwa miaka 30 but akaenda hapo sibwa miaka 8 na mwagete mukae agasiri mabwae mwaka 2016 obeire prison all the time paka boni gachite asipole tu mwaka ulio era 2024 December after spending 8 years in prison. Ochenji riboni igo beiro murandia nabo igo nabo goteba nabo te skills chinyinge echiaraga ni abantu bomo support at least achake ko endre no bugima bwae otoli nerega ali tukulia letkara turesa story yae guchakiranga gikia bete litukiriga umwaka 2016 ngakia korita kanyaranga kuhaka mukae bakagakwa nabo igo ngakia bwati tu ngakiki na kia lingi how has prison time been ngaki prison ya bairi nabo igo ngakia sipoiru ngakia iranire nka ngakia kenyorugia mu accepted nabo igo ngakia ganetie eli ubugima bwae bagendere guchakira guchibusyo chekro ko Brian McKnight. This is the Gusii Voice. Sana sibali bagenda tekonya gotobwati nabo igo goto subscribe and to subscribe, this is your chance. Subscribe as always, thumbs up asibali babiri ba subscribe tigansa mato kwa nere elitonyero mugano wewa in full kabisa. Mwancho muligereri Gusii Voice na ndibona nago tebinga bona ikira senkeiga elitukwane na Dennis Osoro asobwe obwe kiranu kabisa. In fact abantu abange babiri bagusibwa uchi prison ande nalinge chinsema cha prison bana nabatetie wiki elia ngabakingo kwana naba tenilwa prison abantu abange prison ndiro kukaro muntu kwigwa story ngo muntu bwatiro chire prison ko manyanga bona that is the end of the story.
as much as tali asagi ya mundu atakiri guchia but abantu mbali bachire prison ande bakolere guchenchia ande bakolere kuba abantu bao kubwa bali bachie tororo. That is something I can attest ni manyete na narorire nande lakini tuli go supporting abantu bagende prison and we are not supporting abantu bakole criminal offenses esenje bachikobwato. But saying it's something which has happened nande bintu kyaberege okorekana rero ntulega chinseme chiga chiageterere kenyoru kyageterere mabuna nabote inacha gocha iga naswanyosia para gocha iga naika bakatimanie se asakro kwa timani buying center. Yes, magu etungurumu magu ibeli agu sangoma sayu magu naonde maga tigati binyoro ibima ndere gana Dennis oyotoretaga oberika gusibwa se miaka 8 almost 9 but ye kesibokia yake alingi kimiaka 30 tigatorese ngakie gete kuiko ngakia bete miaka gokeigwa nkige kia muireto nabo igo gwikira boniga ochenchiri ostara chenchia yatokuwa nenerega iga elia twereza mangizedi. Karibu sana Dennis. Bia mono muraria bono muraria nabo nari wanja nte yo mutegererio na marietane bono nabo igo namanyire ngo mutegereri na gwatukuganio konene gukumanyanga Dennis ngi akorete na emiaka ibona kwambuli na sarasini mekina chitebwa nkoiga kikia beta baka kire miaka 30 kabisa ngacha tinta mitikuru chera yona igoro tu imagine ngakai hao na wona igoro tu ngacha buya igo no nyana bari mu bane kurwe chere na igoro tu yaksum dicha kwamba mbaire tichinga chinyinge kumbugati kini mbachite bagacha bakandra bakandetera marubane no ara ye kanisa kunyarara tole baadaye no nyabugata iga igona bongo ogete mbiamano gomo no mutegereri nja samari tangoro ku Dennis Osoro Nyatigo Dennis Osoro Nyatigo no muiburu ase kenyoro giageterere iga no onka kenyoro giageterere gutoka imiyo muchio keumbu chinga kichi gabuna kwamba uri mutegerera ni mutangasaji neke rituke rimo kerna meta ase kenyoro giakabosi bina aria no twamete no murugione amo na abana bane babire ritukoria ringerie sabato na bangite gocha ase nga yane lakini njanya alikana ngiche ngaikasi na igite njira kaono ginkoirana nkanyore ebikoro bitango giti ase nyumba yane kero kuirana ko kera na agenda ngiche lakini bono nacha nkairana ngaikasi getoro jiru aringe gasitwasi betengo menganyisubura nganya maji kingotira ngoikase twamenyete sengeria nkanyore ekoro gitango giti agekangirira gwako murugione baka gukwa nge kiaringe nge kwa umerete kugocha engane na bere nkong nande yoko geche yebano lakini nabo yaringe wiya kero kendo yobwate tabibuneye atige ekora nyombe yaringe chirumu 3 ekera nanyore room yane ase nkorara konyoro mu sacho gosokere trisa guchimu uchisiko nande mogaso kena chikoboria muruyo na gante binga yanturaba geka na utu atumukire twakeiga lakini ebone kerante bigo maite nkarorege sunte no moro no linge nsao kanyona imukiri na mwakire bono nabo yamberete gasi enkong kyagarekera na mwakakwa na minyogete satambe kagenda nkare ebisa kene ebisa nkaruo nkayanga no timbwene tinkwebisa nyagenda bake police station ya Itumbe kagenda ngate muswati olinge station ngamote inje kurukunyarebe nyarebe akorire kisanga kirega muswati oli nabango boete yakorona tindikorokana na muntu oraite muntu akarankani ngaya ayetubwene ndio gaswama tebe gento wacha musigario musigario yo agastuka ngakyo muntu yagonde lakini nabona motetie kenenga nabo yabaigo ekera bansa betesimi namba yesimi bagete linge kakiki kuachete polisia kankia bete kankia bete getarieke ekora ritukerio tinchieti ko report kengima gona minyogete ngagenda nkarara sinararete mambi bugakia ngagende police station ande kabere nkori ukwale obvious ko montago sine mura wikwari bono nchina atagite bandi
seng'enche gente kenche nakora naone ya nachiete nkanda ngasoa garia nkabwatwa chitaika chinke sana nabereta itumbi seng'enche nkori giunale CID gacha kambori kangino muchio bosongo nkalikiwe statement kena likiwe statement baada ya siku kama 7 hivi nkairwa busiweke gambero ngasomeru ngatebi gutoba sa guitaba gose okane egento okora aye ogosomeru okire buno okirete yo ngoyongo gotebi ibono ne prosecutor ngasomero mastaka kategerera nkaira ni gwonga nkairu prison kana ka prison nde remand nkanyoro bugimo borobo kongupa kangalengera linga nkikiagerete ngachikuira police borobo kongu erumande nganyora kanyomba gete karenge tu kanga kaoli tu lakini ya gakebuyiga tokarara litukelia abantu 120 abanda 120 echo no ere mabo ni fact obo kemuna nkwagende echo koira na ibogaria ondiyo aibona bora twali mechande menene nkabero wange siku 7 nkaire ni gusubeke gambero kana ni gusubeke gambero nengataiwa siku 7 igo karoboro obokong sana eka none ndagera ya bete shida lakini tinji etigotiga gusaba pako kaligrate ngikiagera police neira police ngona enda gotama ngenda pi ngalengerenga nona chiete ndi kuna nguchi mansa umontandi ko muchio lakini menye but tinji etigotiga gusaba nyasaye okay ngasaba nyasaye akabona nankonya kanga chinguru sana nande nkainyura abasomba bomonene ekera babu atubaji kwae guchindagira chingiya bachikurwa nesege barabumba liye tindagira lingiya ebachita bakasaba maemba chinyeni amache bakaba gutumia chinga kigete erindo muruoti abakorere test ekera chiko bakorere test bagatoka bagwati chinguru mono enganeye kanga ogosemerio konene nkamanyanga na inje nabeta keire mbe ntware imani buneri in fact imani yega nkonya kirana ira nigwe ekoti masama tukama keiga bono alime bo echera mbabwate biwango bya magoso buna abantu awente ko bakobera bono ngarusi wali sinalinge remand ngari twasiba koroka mix block n'abantu baitete bakaiba babwate bina biri ebikongo robali ndunebi ngarusi wonka letu asegurubwe kana tu asegurubwe tobamo bono ga dibaga ndro lyo kurara banda aba mbali kubwatu bange dibaga ndro lyo kurara lakini no eli baga lyo kurara abantu muri na barobu inyuranga n'abantu bakorete ibintu binge nande barobu abangete gokora ebibe kwenyolire manage criminal utarengebo bono kwenyolire ma nkagendera gusaba ese nyombe twenge twenga abantu kianda karumu getaga keiga abantu abakianda bons abantu montoranyo to taikunywe sigara noyo igona njenga ikoto kababere bono chinga kibao chaka kunywa marogoba la egentora na chikete bono tuganchana na barobo ebagusuka aside ngo bae sigara ngai bagurusi sigara o sigara inkorenta bale in fact none nya sore gusaria bantechera na serikali ekoreta urocho muntu gwatiru siekeiru ngai yagweta agenda achiko gurenya sora agure sigara agera achiko tumia nde tokirira au yes ngogendera tori kuru au igoma turagenda kina kugamba bado bono nde togenda turakirira au mancho muligereri ngorengino bwatie mangana muna tokwana but bono aye ende tukukuira niga simwamete ibeno ibeno gwateba yes litukiriga ochiete okore gitendeke nsanga pia lingi nande nsanga bikoro wetenka elie chiri chinsa kianda ekaro kurunka ekere gitendeke yokorekana nkabona nego nduwe abwese na mete nduwe to chinsa inye chiamambi batigo murugio nkabatiga lakini tukaigwana nkonda bale kanisa lyange tukuli sabato bono ncheguna nasoka ngasoka nengombe yalengabo ngaenda nganyisiba roche kabate mokuru kanisa yange ngumbuga ono ngasibete ngombe ngumbwa kabate mokuru kanisa monye subule monye amache monye tiri egento kiabete ngombe limuna nanye sibetali ona yenyorete
chinse chingoja kwanye tigete chinse chingoja bono chirange saa 8 iga Oma dengo morugi ona abana bago babere kila kitu iko sawa ane kanisa bakari bono gingo nyorari ngane abantu mbararuka kanisa baka chinse nganye rusia ngatira ngaye ya mache ngana nganye siba angena ankaiga kananye sibarende nari elinchiete bono aiga sengo soeranso e compound imaga itankale ngo keri bati nakuka ruete siginanga bantana ayiko banyora life once nandango nabona aliko baita bonse ekoera chinse cy'ubururu bwa mbwatete bone gani nte buntu waroboro una bolimbo iyo ubwo arenge igoro ukwandira tora mangana y'ubururu bono ikagera kera na ikaga bono abo kire chinsa kianda ige mangana yaiga abete chinsa kianda cya mugaso ninte meteka na nyora no muntu na mwakire ukule ninte mete ngamenyokia oyo genda abana mbaro chinga kichi bana mbalengo egento kiangirite bono oyo namonyora asali mesi esimikire menge ninte mete kumuligi gepindi getambe after work oyo ngwalenge soba senkwa no nilikuwa tu sawa okay yani ni muligete chinga kishintambe paka kambura pakemburega tu utuko saa moja chimbero chigamokonya ngende kumuligi pakeri saa moja akambura nande bona sinjo ndamumanyete Chibono na ikuri yo muntu monyore gosini mesimi bitumai. Igonya nabona gonya muntu ndi bwensi ntebe nere. Chinsa isato. Igo ndi kwali komera mesie yume. Mbaka ari kontebi. Ngakia to kazai. Ona waya bete igo. No iranete nyombe. Tingiranete. Igo na liyo chiete igo kagendera. Nabo no tinchiranete. Ninganyete. Serikali yegacha lakini tema idinga no ndabo. Serikali neje tengarara barushi no mubere. Bayirire. Basi kama yakorwa sai ogwa mwagete limo umurugyo ne namwagete kabirega kanyoro kule twande bono gas twalenge gas twalenge prison abantu abayiga twagambire nabaro bagatoyibona ndenge sigara yabona nyaso banywere aside mbakoretebo nechinga ki twikire to gosaba bonspina obale witabana ntwasaba to twatera twensi mbayitabira nite mugaba basani bo tukaba basani bado muri remand the capital remand na rure remand outna remand muntu narota otoligereti otamanyetie mangana prison ande yakoba difference ibin de beyonce inki abantu mbale bina bono babwate steering babwate asorud amanda nando bakubwatu abange bono ebale outna remand kawaida tu capital remand ekera bayikira ali bawuchenjeri kuchiyanga bali kutwara yanga cyabo cyaraki lakini ordinary remand na bawutwara cyanga kiri cyabo cya kawaida bone ekera ba capital remand wikira ali okwawe yanga giteka kiga ne rokobeke kworokinga muntu isa criminal tari muntu muya bona ababande tibali koiruna mbanto gwate magoso mono ego na wara ikali basibwe isiko basibwe mitinye tato ba kwe fine into buna marua simple cases abogonya bago bako bikwabo okay but ekere yigete chitaliki isanemo mutinyo kianda turojina bwa tumutinyo 8 mutinyo kianda nari nchiete nkabua nkaika kotini bono ngasomerwa ngatebungi tabe wose nkane ekera yaba igo ngakoraki ngabateni sawa kena nasomeru gasomera mastaka ne ngaboli ngwatikenda gota iye koti ngabateye ningiota iye koti ngabatenga inje mangana ine mwasomana baliyo bakamboli ne kene nayo uitete kabateye in fact ntaligo kungaine koti ya tenenete chitaike 30 muchachu lia kabike karamu bwatense andigerereti akaboli umwate bagati oneli swalinga ngwa kambeteno client kia oboli oli akamote ya nda utomerana kera mumerana rero ngwale komote igoro yekineke tinyo tibaga oli muchachi olengo ante Mr Karanja ante binga na banari go so life ko secondem olma tinje binde yago ndaitimanyiti lakini nago subire miaka 30
obere imeyechera kera gonsu emyaka 30 mbwate emyaka 42 ngachigwa kesabu nganyoranga ine emyaka 72 ngaseka sana waseka kuwa ne kuwa lengenga no muntu oli ndale goteba ngakulisa singoreke inkwe in fact njaigete ngatwale karenga linga ki gese no ninche bono ngukunde igo no nale goteba kungango nyenyuji na wate karenga ligenda nabona ale kubatenga imuji konyenyera togenda dio kayo lakini bonekera nasibu tutara ndo gosibu igo ejaji kare kunya kupolie mwadvocate yogo igobona banta bange ba expected karo kwenda koti ingana ligwa karo takirikulikana abantu bange paka nono mujaji na babirengera libirenga kare wikira sale okane ekora inere gasi yae enia yabo gotaka mukane kenya gocha egere kineke kirigiri ligwa sobwagale kare kiari ligwa sobwagale gotaka bari batoma abantu bari bagokora obutuki bweime egere baacha ona sengeri egente kikorekanete egere babwati buya bamanyanga ki okay omuntu oyo okorire egente kuna bono natigeta abana agaiga abana abaiga ngaki bacha komenya onde naro ora bwata abana abaiga barere senchirengia omuntu oyo turamutiga ache family ne mwarigani ekora nabekutie kurigereria mono kina buna bono ki family kuna nche bono ikiana abekurigeria tebena omuntu otiga tomusibe myaka 3 na ndi tomusibe na provision abere isiko esibogianka turamutiga ngake echamira akore ndoki era reactinere lakini bono njetinje dikwa koti libagerio kwarorera nakiye kondete ri swali rinde ngikiagere tuganchira naye njege ndoki agete nganchirana na singinjo na rigirete nyasaye nkanja ngo montoro chipi ngokore gente Kenya sae igo yo ngote imwanya bantu ninte imwanya bantu ngatinkorete ginkorete bado nyasaye na korete gendoki amanyite ngani korete gente igo mbuyante binya sae aisane kenga maene pi cheni korete gente nkorete gente na singinjo tina manyite ngente kenga nchira kikiransibe yuzi njera maite ngaki umuntu kanyorera magoso bono nari korra basibu bande gali ase rija kwamba nturiko bamora baro bakirinkorera naringe narabona abantu bapoekete tu abantu babwati gentu bakora ekambetereri ngamanyanga ngise kusibu engokore sibu kiane mapema egere ngendeka ni state yoko na kobere rumandi nkore kinang bantu mbaro bakabwate myaka kianda bale rumandi paka 10 batana kusibu bakanete baliete mu nande bakorete bintu bakorete yani koroche rumandi una wate abanembe embe wokumia okay bonekera umuchachi uyo yansomera igo ante bini myaka 30 bono baada yo gonte binga na munari usiba live condemn no ga ibiregere bigagostwa nkintanya kandire zamangana no tinche gutwara kerengere lieki engi techera ngate yando nasibiru bantu bagankumizana igwaita bate yae china itabire nkairwa bono ngabekero chianga gete chiaba sibulende lakini in fact chianga chingo to okumia paka dinari kwa mini nje mbegete ekora nje na tubete twenda na maguruga asande na ngebusa deiko chiwiki bere iga bakangira godiaga kai igobono ga ekine kige korekana kisi local korekana kisi high court yes kisi high court ukaira ni kisi prison osekurwa ali ukaira bono mbona nasibiru ngairu kisi prison kisi prison yakambeko chiwiki bere chioka lakini chiwiki chibere nchibado tinje tikonya gotwara wasi ngaji amachanja bembegete nanyota bantororo bono abasibu tuganse konya kuigera matera na bara chiwiki chibere ribon tubwate kerengere lingaki matera ito gikato ya rosto ya record kabuguriko yero mutinyo kane wanjira ndobo gimabugago on lady kuna nasi betu nche ene itabete nkemanya nga nje gojakira bonega no musibu na usibu kwane enasi wase nje omurugione nge itabirana yani tinje tunya gutwara birengere libibenga abantu mbale mali in fact bagwata isimi bakwibira abantu cyubesa bagwata isimi ejibagwaga none serikali baletere none nya sole nini binte binge meyachera lakini nje tinje gutwara kerengere lieki licha ya kwamba none family yana
inje igete onte to kwana nere ige sabuni nabo konyore mbwate challenge ya senda lakini tinje ko twara kerengere likende pakali tukeli monginyo teka nyo na nyurite namba ya my sister yongo bwati ko kusabina in fact nachi nagenda se serikali ko sabe simi serikali ekanga nali kwanja gutumia simi ende onse kere serikali yange simi na kanyori nambe ya soira kere ya soa nkamatebinga onde Kisumu udia in fact mwana yo muntu tabwate besa akantumira siringi 100 chera no tatumira umuntu egora 150 yako ego bono ya taxi 50 ya serikali nkayo 50 ngana ngagule sabuni bono kwarule bosongo bono kwarule bosongo na ikire godia ngi kwasomero ngiyogote ngakibagote ngogo transfer bali no happened no bari ko gote ikende ngankuya tole barabuna bwaki mambe bate baso kichigwara ndichiriga ayenye ritari ori atoka hayo chake sabari mapema elio bono no bwate information ikenderete ka gusonde nyago gocha kora prison ge yagote matanga akolekanire amangana matanga nanya bwatete buya lakini buna nasibu tinyo information yende yonse ara matanga na akorire kinde bosongo woneke na matanga era na liye nchite gosibu buna ntogete ngirire godiaga ngiorengereti birengere bia uma enga kiega okero kuigunga baka matanga akoleka amangana na ale korra na mangi sana one nabona maitena kera na irane ndintu ale mechando metanga na roche ne yabana bana two asenge njonji na lenge kusupport mamo minto ina maitenga na bonta monyore asinga kiji chionse ande yalenge kena ekera na bogori tigunga genda Kisumu aronje na maitenga bono guchakira ubwane bwa karindoki bwa butokire lakini maitenga ndogi yankonyete ngoje certificate nera twasomete chinga kiecho echo taraenda Kisumu chibono Kisumu ne certificate Kisumu nyakorete ekera nanyore certificate ye Kisumu certificate nera gerete ngaira na gocha bosongo mo saini jaji olengo kwa kwany na jeda salinga kwana nere social oriented development initiative ngakwana nere ngamotega kinyanchire ngenda ndora bana only ngai chiwikiberecho ngira ne bosongo anyway sawa twaisa bali ya ukuru kwa soma iru kwa iru godiaga boneka nega godiaga ngaenda tinjetia senje na njite mangana masomo ngajoin kosie one muno kwa prison ya Kisi egali maiga mubekire go Kisumu ose mo maite asmo gochi no twate tu Kisumu Kisumu ntayo onyagochio na sto jejereye ntuto nchena kaiguringa abantu akara bagi Kisumu baguku ne miako mato sibirentati ne miaka ansara sini bono njira bona maite ngonya Kisumu to gochia ngaseneki amakwiri to gochikuwe igo njira bona bwate imaninga kwa kaigure igore yagodia by the way nande kana igeto 2017 geita bono geita naona maite naona situaso irega namagena nali igora Kisumu prison ya mange ngamaya ngaroga njira no ya kororekana bogimambulia saa lakini mwa tendo yokumia kana sote mengacho ni masomo haya nanyo orete kanisa ya Adventista nero na nje monyana no mwa Adventista ngatua yani nkaigubuya leja kwamba chianga mbugate toiba chiri nusu na ni chianga mbegete nusu wana abasani aba SD na bantaba ya baigete tokamanyana bakambolia ningonki magoso kiobugate nkabaeresa nali kopisanje magosane none umwana umusini ni gari komboli chero nayo goteba magosane naya abange mbali kukwana magosabo wako ya bisase nginjo bosoko bono abantu bagankonye chianga chingi ya bono godiaga yani nkenyora nde kwaya imi abao konya nabasibo bamino babwate chipea chichianga bagankonya yani nkenyora nde kwaya imi kaigo ya basidie tukaungana n'abangwana bali tukabatokonya gotera ntwa bwate kerenge liyo record gotiaga lakini tinje tikofanikiwa ekora oikomotinyokane 2017 ena iranete ocha bosongo kera nakira chueti na iwe certificate ye yiga kena ka bosongo kerenge likilikia niyo record
tinje tiko getiga nkanyora yebo ngimabwa bwa prison bwensi ekwabegete ngabo ngimabwa asinya amangana nyasaye nje na obegete asinya sa ndeto smoligererio toligere chinse chi tora sasa emiakire ngikwaberete godiaga ni mbeto eli nchiete mapema ngache kuira no mutinyo yokane ngorte mitinyi angenano ngakibugi mabwe eseli bole bwe prison bole ma abantu aina ngakibugi mabwa bole what happens in prison day life ngakiako bakubona kibaka bwira nabona ari gwancha nkwere genteke litanye kana gotebiri timbasa ko bana ande nchikoira na bak igona bato chiko koro summary ngoko ande omugano yo ekera nika busongo kerengererie gikiani yo recording giti gosira narure godiaga 8 months later na ikire busongo nkanyora igurubu bono igurubu erito agotera nkanyora bake kuira ni bono ga nasaba transfer ku Kisumu obisaini jachi ulio nganjira kulingana nimbu yane toko igwe transfer nyakoro muntu ko nawo wate bisanga sanga imeyechera koiketo kana ngomuntu yo litanga no muntu onyenyekete no muntu rumia nabasibwa babande na netabi engiya omuntu oratuma ndonsi agenda ndairana bone kero lyangari bagana irana gocha busongo nganyore group eri twengenera abantu abogorigo nande transfer mbayo bayirirura kiri batatomba koreteki batatomba tigarete ni factinga bateke ndo tokora tokoromuki toreta abantu bande tokoreki totere tukaba togotera tukaba kianda tugaje tukaba 13 umwalimu nalo ngori kurukwa Michael Kibwage na chaplain Ondigi tukabateya turangererie chikanisa chitokonye chikanisa njia chite kunabona ikanisa ya Nyusi anja chito nyakoya ya chite chikanisa chinyinge chigacha chigatokonye yende kurukero karuru bagatokonya chibesa tukarecord na tukakora shooting ubwango bunaliye kanisa ya eliere busongalia yeitali gochiko igorerwa ukora shooting bake video ntokata baka video ngotero ngakuru kisi main prison ogotero utangani ogotero utantu atu recorded no enkolinga tobasa ukwo moyo bicha koma no ekora segesibo no engie sona etete matemu amangira kinyaka akabua usikurigereria aiga anekere kanisa ya busonga iko iguru no mukutano waba musangeka no monene aiga anenjire imbwata magazi ne unyeroke ya bwate ikifunguo no yonere pastor uriyo chite koigora kanisa iyo kisi SDA yerige itanzali licha ya kwamba abalimu aba igite kibino gosoe prison ime ane kanisa ime onero renge twice ngaki poet no mwako muyo mwako ina nkonyete by the way chinga blue bonoga ane kanisa ime tolenjera kwanda na pastor tonya kugamba bona gonta ibono muswati olende tingo wata ni nyangi nkomukani ya nje oyo mole na prison bona abana bo abarandi bali bachite ko igorenge kanisa litukeli iga bona prison ma prison iga lakini bado balimu abo sionta yontarire aichego saja amanya kyo mungwano libono nga ya chita gasira gochi kikiabete na boranya na baraba akiro transfer okomanya sometimes lakini rende egasi ina na botu akorte gasi ngiya paka tukarecord bono ko imuki ukwane ko rwosongo njiko ko respo kyane godiaga bado imyaka 30 ekera tuone chikandechi ngaimo ko chikandechi twachirositi prison abalimu abaito tukakira abantu baito gisimi sana bagacha bakagura chikandechi okumia ngokoneliwa muntu okonegu nona na bukwari go choneliwa niyo yokoni yoko kuchibesa no mwalimu chaplain omaite I don't know ngikia penatiaro kusina chibesa chiaro kante ko bachinyinge chibesa omaite ni chimbe omaite kwaje lito kabogori gutwensi abandi bakairugo diaga yani mostly buna njenga toka godiaga abandi bakairuki boss twenga abantu 13 twins tukarusi ubosongo ige kwaje yiya gore ndiye egakwa onta yo itu none kande yamo ya free yani igo asega se tu akorda yonzi onta yo itu none shiring kera baji gusibia kwende ya gatatu
basi bitie chintanga ni bakaoni chia kabere bakaoni no toli bado chia gatatu akitoko boguli eyere 2019 ono imwale kwa kujibesa ngakimo ngaimo kwa kumobeki no na bokolikirwa se warrant buno gosoka chigokonye no wekara gochi soko egwe okay gose sabunikira akobole ogenda oteberegererie warrant yane ngorere sabuni okay abunko ngo premunde chaplains bali banenge ngakiyo ekora kotako musibu omokia koikomoro kingente ko kora nkebwata matunda aya egera muntu uyu na akora agokora gasubugete kurume yayenga no ingo gokorera nyasaye lakini bado abongo feni bit minute nga na embali mokoro sibiro go mali na ekrobi kwoni gu no takire kwa appreciate ne takire go rero ne sabuni okay lakini mono chi chere chinyinge tinanya korora ba okaro okay una bono godiaga mo serious na ruete no musigari olio mwalimu olio nero ochorora na abantu abakoregas o ando bagorere tissue sabuni oichalimo ba lakini wakonyora omonto arostia somutienyi ange ebinto byao ni wachi ange chimilioni 30 to 50 mutinyi yo arostia birogo kabati chigasoka unabona ndo welding machine akonyora ichike emeo ni 700 ichiko bolie ngeli osambenya miliotire lakini musibuwe kendonge yakora into kieke akoyagwa igo omusibu ise korumali ubwate kerengererie kia anyora omuntu kumusira amo chibesa aigo anyora chi machine chiaye acha kegas in fact na bakonya abantu andakoro si bintu biragere asa yale arokane ko base okay bono ekera twimukigo twagenda kwaye imbore ya edit gento nago tebingana bongo premu abalimu aba utakomosibua nera erore ko bumuntu gento karo sirie genteki ya kiaro kanire kiabere chibesa muntu uyu murikere nona singi 100 njengo kanina ringe nkoregas ngwa kan tenibob bade tenibob we yane egachu omutienyi nimbwate ange siringi 200 na 40 gasingi ncho chi weekend injira kose 200 nga embenkoro seli siringi 200 chiane kero mutienyi igongo mwaka nimbwate angeluna ange 2000 chiane iko sabu nteo kara yentu yeke teo kubura lakini bono serikali teri kuligere lipaka gabo na ukonyore ayo nya gukora twegas ande igo mwakora na igo okay unabona somo jioli ogodiaga lieka na igeto miakerenga sofa bono kuira niri godia bono miakerenga to kwandero ole godiaga ngira nto 2019 igo bado ni mchanga kwa kifungo eka turuchi nasibu 2017 2017 na iruma ate 2017 mutinyokana na ira naga naba bosongo 19 mutinyokana na ira ni Kisumu wono Kisumu no njete ngabera wono ngaswai kanisa imepi nganjanga asinge njona rurali na recording inchitira matere kitambire mbwatali ninjitira matera mange na rosiri kena ikali tukaendera gotera oishikoriga lirube ligaliane mbabegete mbakuoteti inkina ruokinde inkina nelia Kisumu East District SDA Church yes Seventh Adventist Central Nyanza Conference yes to whom it may concern, this is to bring to your attention the fact that Mr. Dennis Osoro Nyatigo Yunai, holder of national ID Nambira, yes, who has been serving Kisumu Maximum Prison as a prisoner for some time, become a convert of Seventh-day Adventist Church through baptism, who baptized 2017. Yes. Yeah. Later saw it wise to have him serve as an elder. Yes. In the prison of the church, in the prison church, which we consider as our Sabbath school after he had convinced the church administration since May 2023. Na ande kaba officiated now more Pastor Philip Ward. Philip Ward nero they talk about. Okay. Yeah. Ona babali na I commend him to his next reception regard of his transformation as SDFA church. And we talk a church choir director. Kerangoso ka kurumu chyo Kisumu. Mondo kore poli arenga nkwa lengo mondo bwe kanisa otaragenda prison. Yes. Kati ende ane yabatiso no ene nyumba. Na batise tu mapema kitungurumu. Lakini bono maeta sengenjo no chabanta bango konya bagwansa kunyo maruba tari kunyo. Ni fact yo monta kwenyora.
opimana enkonyu bono yani ntinde ngije timbasa korora into bigo kore kasa igo nkonyu ingije timbasa korora mangana aya ongwa chagete konyo nchiri njagete kunywa amaru bono gakubaite no omwancho muri no tokwira na magana mutuna bogo twabira igo nyuma no yali igente gitarachi koba sign sinchiri chiaringe chimbigoro ya mugao yes nanganyete kurwa pakelibi litoji koba nere toji bono sobo mabito bo moiso njanera onjete ngachi kumuoyi kurwa sanganya atire angao akameta riski munyarondo rugo nkagenda ngachi kumuoyi kurwa baada yange achirange miaka ebere ngona kumurigitu paka ange miaka 3 ekena jiko wa arasigeta asigeta ngagenda ngachi kumuoyi kamota ininju chitunji tobera amo nchieto nganyaba medo bugima geto bobe abana bawo lakini umwana no mumuro monene ere mamwatigarite ere tachieti ere bari kumuira nando irana bona ere tukabatore nere ryoka igomo kanyamba igomo arasumbwana tase kiyo yasa matuka matamba tabina chichi bara bwa tabibato na chichi aitwa gusumbwanira baka no gwirana kwana nji kunywa maru nero gera tengera na ime ya maru aya elindo ebe kogera niyo liteka atwa ikogoro uri mu bono buri kanisa geterere ne ngaki ina bwate chibese nsa na nkonyete abona yo chwe no nemete bona magogo nabona nyirite kanisa tukarosie birogo kanisa itentanga ni kutokorosia twabatisiru tokaba imebuya bako ngwana bwa chenje nyombe ya nenga nyebeke birogo bigaichora chimesi gaichora imebuya smart ya no kerogo so wanja nga aromo muntu maite nyasare kibone ga digere timbu atikero kono nekamo timbu atino onye nona kamesa muna na bwatu timindo bia ne bikasira pi none yani paka none gechiko lakini nende bono egero mutegereri tukero kende tarosa tiga nkwana na musio ga samariga ngakibono bono ngakibono nduete prison ere 2024 nabokomo December 24 ya December bonya ko sabatole ego ikari tukulia lingeli Aramis tarehe 22 December ngorangeli ngotebe kuninda kire koti ngo diagana ngo igubuya sana yako ko na bere ngogenda yara kenenge yongotebu na genda na tebu no chotebu wone kerna genda litukeli Friday 23 nkabani cyo mutangani saa 2 karangeli ukoti kerna rangeliwa mbanku andiri kende bagacha gonsomera lyoka oyo maga nsomera bara bachachi batatu oyo maga nsomera gante 17 years tingo kiri 17 ya rule 30 paka 17 ya jire 17 lakini ngate umoyo ne iminga nyako tenya science na ko tebetiwo eko na ma 17 ko tina akora oriyo ndo kabira kamote igwasomire gente kibobe etwa tebete myaka 10 ach anekero lya mote bigo galengeringa kakia tare ko mote mono egera airole oriya gasaba mabira agateba mzuri agansa gusomana ndege ntukeribia agantebinga otakirobere prison koti yarigereria magosao nande yarigeri nabarikirete memoranda mugete ngali kande ngasaba yarigeri ibuna gwarigete amangana wocha huswike gambereke yara korigeri yarorere nga mbuyobere prison emyaka 10 yakuruse ikuru 30 pake emyaka 10 tinkwantikende chenga kiratu nganyo yokabere ngia okwana uriyo kabere nera gansomera tesem agante koti yarigere no gwata magoso igo yagosibire emyaka 10 obere ime yechera oliwo mwisa gansomera tesem emyaka 10 maite ekera bakora batarachi gokwana enkwana yo mwiso njenganyora mbata etimbi ya mono nana imoke kurwasa itinjo sofa erenga kwa wako ili wagosomera kanya na akorire miaka 8 na miezi 8 miezi 8 iga bone askirango igweje 10 prison ngurusi bale elimizon kero mwaka ngurusi bale mitinye ne bono yatakire na ko bali miaka 6 karibu na miezi 8 bone gatokana na achire 8 months hapo bone gatoka kingo cha kurukoti
ombwato mogoko yani omogoko ngosinyo kokwana no muntu endo kirwate pa unga Nyasaye tali gona odetingi kikwa Nyasaye na betengo na como saba potuko nyakorora chindoto matenyo okay onya tingo tigu ngewe miaka 10 onya bantu balimba bwati orumimero okwana ngatwa gotigire bange miaka 10 ne miaka ya ne 10 nari como saba nari como saba matenga ki mama no murwaire tinta getiaku ntamurochi inta gete morore amanye goku ekolo kwa moya bantu kokune nabo bono nabo bado onya kolengererio lengano yakinde gaiga tali nanjite gojaga yes nje ni manyitenga usiano ya nene Nyasaye na kiyale ekolo noneka nayo saba alingi nali koboka saa 9 na saba saa 11 bono twasaba kwa uchumura abantu twametange 90 nyumba bono nabona ali kweshinga kicho nasome ebuku chinse chibutuko saa 11 narandika waita twasabonye no twatera oyo utaka kurara na nduira nurara okay bono kera na rukotini na tawinya sawa moyo ne menga ntwa kwa ntiga onganjira mangana ya chire miaka 10 naika tomere nabasibu bande nabasigari basigari bago ngwani bagogete baondenga umeomba tena ukweli na nimeomba Mungu ametenda ondenga si hata sigino yako imekuja sigino tialiko kwa chera ekena igune sigino ya ikirechera obuangobu angemetinye bere maya konya na irwe obo trust ndwe talking trust konya na sonire chianga trust mbaliko kwa yanga bako yanga ya moyoka echindo wesonera wana bali mu bali go twale okolega sina barabu ya mjengo asengi banga njete yani na bakongega siga montangira ntai no to kolega siga agende monto musikali utayo na bago ndiga buna basibu no enten njira lenge ni chachi yao twa kolega sibona ke aje koirana onyolega asiere buya gasiere buya bono mukera bagu na bere trust musikali nare ngore ko kuuma omogere omoya chita akandetere getamba akandetere usi akanteira industry bagupime osone ndaraji gosona nkole ando yonda akandetera igona bwate ubwa matobuya prison ne serikali ingo chintoro kwandira mano ese pointing ubugima bwa prison yes yeah baka ndetera bono chiangechi buna natigu ana china onelio musibu trust ende nkanyore fair igonga nali go twara fair eko timbuga tiviasa ngokora aya ngaonelio mungwano ngamotechange china koire ainda tonge transport yoka akamboli transport ikiseno ine ayengeli ngamwachanga in fact chinyi chipea ibere igo yali ko banga nkomone linde ali ko ngose 4000 eli boy bona se warranty yae kwa yokurwa bono tukaenda se warranty yae agan transfer okay nkai 1000 all right Kisumu saa 10 town musigari onkobete yani inyigwete na say no bamanye tenga ngusiburule bamanye tibara bamanye ntati no ninje tina maitera ngo chande nona bari mu bana be kanisa igomba kirute kinde gali ngabatenje na tigiru hinu murarore watole tribaka kuyete kubake stage umusigari angete stage ngaline gali ingo ikase itachira nga saa 3 cyabutuko nganyori bintu bicengeti ifagite ngarasira yego para njare mire stima njare ngo mite yarenge meke yabire menene bonege ndokiare ko ngoro kingana inkande asenge njona rukuruke umbu indo chikanse ito naje bakanaika no munyamwaka rakibonega naika ngabatanta na kidogo ninka enamba nena bwatere to mutu yechirani yane moino nsaiga kamu mondo wepikipinga moto ikora suka ngesi ngamwakera ngamatuma yatena ikire na ikeri wasigete tima itinga no ndenka ostalinkande lakini nyakindo asenga njo mapema yeye saa 3 turumbo kaonyole para no nteneni in fact bagacha na bana bae bakanya no nteneni para tukagenda baka mwaye akangobura ngeti ngamotei bose no maita sengo keko kwa na iru abali nyumba yane yataguritu abantu bakaire bintu gorume byo yes yons kana igete nganga aronga 10 kena nyote nyumba yani no bweli no buya asi ngasoa
Ogo jabono kwarure kiombe pikipiki yes ukomere tumutangani omanyete oyo nere naumira bono oyo nakiresi nero omonto omotang'ani takumetia takunkia kuboliti gwatama ere bono una nari nakuru Kisumu nimoteti natigirwe tamineti nkama omosubati orenge ensemo bagakwana nere mogusi akamoteine kene ne gari mare bono chinga kijuna chiaera mboro omonto ne twakwana esimine ya yero ikera saikera nimoteti timbo at transport yengi saine ntomere singi 400 na atomete singi 400 sisi miyo musubati oyo musubati oyo yakanga lakini tamineti nga nonyo to mabese chingo chande era aro chinga nsachinde no musigari twakwana nere lakini umatera bona achete kyatuomera nere tukaenda baka mwaye tukakora amasabo akanga oburange tuna nagotei nigetambanga achanga swanyomba mwana iga lakini nyuma ntararara ninchiete mu mongina mamo mintonga muto abantu bakumetie karaba koroche barandora okay ndato buga tari ndani ngambo tuko okay ina ndima the Friday gana ngamuturanga mote mama na ajire umuntu ngotenga mama na ajire tamanyiti none rio gitari gweti nabakane tenga yaya kwangainire aitoko bosorone genda yo korore gwatu moje kungita aitoko bosorone kama teishie korare tukwane mambi mambi keravugakia yere bone sabato kaboka machina ninge gesimakia nali ngabucha ngesibya ngaina mama nganyororo sirungoli taikorora lakini erungoli yiga asenginjo umuko nabwate chisense yesigite ngaye ken kolega na bageko ngaligere ngarabo besana ngoli etinyange tisenjo ne ya mama ngayenywa omumurono monene nanya otabete chilasta tari gwesibi chituki chigwete uchiana ucha yani amachaye amarune nyasole omumuro no monene ngamutei natigarite chibesa mufuko ngarusiemi ngamwanga mutei okogenda mpaka ekinyonsi ogingero ogende roche wesibi kerabu wesibiri ngurwe kanisa tukwane tamineti agakorabo chenga ende kanisa litukelio abantu be kanisa bagakumisana paka abalisi baganganinga ngokwaneria timbasa kweba nkwane nganje no molisi igona bona ali gutikana ntingende kanisa eli eterera lakini asengencho kaya na kongire buke muika nchenga mayanga bantamba maitingo ba ngoba gotebigo enchireria abantu bali kubori yeso ngaki akini yesa no mwana nyasaye ekene senjo mba mumanyite bona njenga manyanga ki bantaba tibara manyanje no sororori no soro chenjiri njenga tenena ngatebe italiana senjo banda editinte banganje na bero mulisia ngakira lakini inyigwete bobe ninki abantaba bagontebeli tinte bananje no mulisia wiki ego chikubwati mbonantale moja tukagende mata cha Gitunguru Gitunguru abagani bagatenene butinteneneti taraika ekinyoro bono kiamanyire ngosoro irani ekinyoro kiamanyire ngige ukwana ekinyoro ga bono abantu ekinyoro mbanste kuboli na kiacha nyuma patara chikuboli nga kiacha trochi umwana oyo manyire njero molisi brother ya ne amanyire njero molisi abaire masakarane nini bakabate nandi kelanko recording by the way CD chane chichitema igomba maite bado omuntu na chidaga chenje abange bakagani kondora na kinkorora kana omuntu orabogete omuntu chandegete rojo omuntu kurwechera buna abantu bakagirete onekera bachikonyora banyora no omuntu ole buya buya in fact bahanda ikaribu banda bange mbanga ligani biya paka abande baga senjo ndagira njalengo abande bantai moturro yo munura gendo chakiro bugima atu bagakwariga sabuni nera egento batangete kero kini bintu buna yisuguli bintu buna ebirugo eke nendu yane acha kongo kurukusa kamuina achusi tu nestule yemuswati naruko kubasi bikamchira ke baruanza ero chitakanga baadaye yandende
igo abantu mbangariganeti lakini nende no bari kongarigani oinyorenga ababisambaro bari batari kongani banga yani togukwana ni baseke lakini imeba babwato begete na inje unabona aigemete yoroche enchera nerali umanyine meteria no muntu oli wontomere bagachibesechera nagore sabuni lakini ekera nacha injere yi yagwetega nabucha maji muinali ni fact ya yesiegete kenangete yani akonte ni njumwane mukani ngaki tina bangutara mechi ayetiga tukwana niga nyeno gocha ningije chinga nabwate ibitango byane nchomo nyene nga tindi buya musoy gweta iteme chikero kende bantu base bateba na ruete chera gusumbua abantu akona gusaba sabirira kono ne tangete no mwendu we yane ande bado mbale batara amini nga ngumuntu ojenjiri yes no mwendu we yane nali gweta tuna bakwani bwakire lakini tali nange ndoro na bono nyikara sete ntagete echairo sigutonyu uno mungino yatagete eko yali kondangeria nga inchungu tagete mwana ena ite toro rimwe iganga bakwani ande ngachanga itanga bakwani bono tima ite ukonta kwa yenge ndo tichiko ikaransa nkia minute matenga nyorosie kirenjere paka bono enjere yinchi na nyorta abantu bagweta tarigo senje na nyoroseti lakini bageta gasieka na inji timo gejeti irabana tete kwa yasi paka bono engaki yonstara oro kirimosi na jitenga genda senje na meane njiro mundo ntolegete na jitenga mujire baka mwenga mugoli ngyo usiekere njira na jitenga nyora kero esababu nereri ngenjereria na bunanyi siegete igo mugonda ali gatinchira nabo jitiganye siekego onyora ali ne metegati taligwe bigetuma kero itoke chae lakini agayesieka lakini njenge icho linga kimungu ndangeri gocha mwaya ga matuka mangi tindi gocha ninkie kerenge ekenene ngatigere nyasaye bado ni mwanjete nampenda sana sababu ni anti yangu nampenda hata kwa maombi na muombeaga ili siku moja achiangalie kwa ufupi tarehe 1 2025 nalinyo wataona pastor ochire kanisa akiraba ni batere ni guti internet inkarakira ngarangeria omulisi olengo ya manga mutei omulisi oli kurwa mabaganta ete taokura kurwa mabaga omutei onda nyenyarebe ekeraru amabaga akora nkarangeligo ngatei pastor njengo rukunyare dede ni shosoro nyatigo chino omosibu naruete chera juice okurukwa na chera tintamiti ikoti antigete ngacha kwa tina akora gisibo intale moja maambia abantu no beka stika nsetegerete buya ngaruanga matei chino mu adventista naende njino mulisia mbekero koboko nona jite tinje tikosoera bali ngambanga nditimba sawatanga njiro mulisi na jite nonde nande ngosiriki geterere sabat school igonje noyo mu district ya Gitunguru akanganjira agachibaka kanaira na ikaransa keranyo liba kali ya bene agantenenia kagenda agangwani biya agansabira tugakora amangana tarehe 1 tugasoka isiko nkamwe namba yesimi yabali mu backroom bagansa kuwashiriana wika tarehe 8 mutinyoyo arenjeti abageni bali abali mu bali ku Kisumu bagacha nali bandete tamaruba ya wasoma bagacha bakabayimbu yane bakabatenje ningo na nakinalenge ekera nalenga asechera bono bakangaliga ni burunge no mulisia igori tanga ningone ya balisi bali bande ngaki mbu yaso gonsu yatinye tangasa kero kende obuyobo mbware gochakobo eko naliga nitwenjirengia nkagoka no ninje bono nderedi okora bonega sia nyasaye eko nanyore libaga ucha matuka yonsi ipinde mereti tunkirete no ere sentini go changira ngoja tu ere seni yane nyombango nyesomera tiniko na nero kanisa ngosoma nje na manyangi kireime akora bono kibanya kufundisa nali chera bonkirete kina changie go changia tuli moigo asinge tiniko ligere bukura kini tiniko ligere leseni asinge na isomete nganye bwata abongoje kunira igoro igo na relax
lakini tingote na kufundisa lakini bono nimbwate imani isaininga nje mfundise bema kabisa. Yes. Bono samugano yubo kwa erasire goche bono ase ke kienge nde turakwanira abantu mbali bakoligereria una tu ategereire goche gabata maiti bugima bwa prison especially binte bimuna konyora chibesa prison konyora mafundisho prison ngaki prison y'abantu bakurara ngaki bakubuka ngaki bokwira maragoba nabo igo ngaki relationship ino n'abantu ba prisonnier ubotindi bwa prison ngaki boko abantu mbali baje korora prison ngaki kwanyora experience yake muna bono tyatu chake kero muntu abwatirwa sibiru kengema na binga muno muntu ogorengo kengeni oreta chingo chinde gati ngo keri goika wadap egere machi konyora busubora chingo geichinde bagira tochwa paketochwe nkimineti muntu yekera sibiru kengema aretiro muntu utakobe kuga saga ya ngararega omuntu oli akubango maigari angene echo no ere imaseru mweli yayo kurabera ngene echo bae no gochakira ali kitambo cyo korokana ngano muntu oli biyo nyagusuki ike no ni nyumba gati pati kubwa sana dana bora ajenye kola nga bona no muntu gwichi sigara nini turi gwesibi buya amaja awite kabwa tutaiti gushuika na maja eto oreigo aina bogo tuwa ubaka nona gesibo kiao kera ade iri comment bali na kila litu kopake chere poke lakini sio lazima itoe lakini kila siku lazima ingisha na ikiingiza oyo chabono monya gesibeti na bako beku gatia yo tigarali sababu tutaiti gwesibi gachera ne bata banyene yes abantu mbabwate kire room ne bwate kiongozi kiaye aya na isiko ga yechi room echi njibwate omuntu otenenete kandi no musigale njibwate musibu otenenete maitenge proki yon spinner ne rora omneni judge head boy ali buna bono nje na lenge church kwa director igo kwaya otera ngoyo kora tuko chokoteru ekanisa ime onyankura ita sende nkoligereri tokora masoezi togoitabera ne tomacho gotera na bebie kaino muntu nero koligeri ni namba irenga ngo bango muntu okay muntu tagingere tukio yabe kwasa segete otomugocho igo challenge bado njiro omusibu aso omusibu ara mini ate so omusibu omwabo bobe lakini bono njengo kanina lenga abantu ngwitu bali bana tokora ngagari bantu nkoli bali bu omuntu ogoitu yes bakaitu ngakia goitu muntu yaro muibi taikorigereri mawasa korta kamoreta ma iga ikama nando jaga kuiba nkia iba esabuni yomo sibuoye agatishu endo ya mache yali bere kendi jonsi ya mira siribas tai komoga ere tabia yani ese mbe nyango lintano ere kerie ikero ir omuntu yekere ikiriwa se serikali ngaiba na bata ikaranze weekend tawo ikaranze one ka oji korara agotema arale agotema lakini oroche nje miake yonspi etukondio none serikali yanda kete kiarai sababu nje bina nabo kama edenga ki kasinira ndengo chikokora teyo kanisa hii chika spone chikebono kwa kwandego prison ningo abantu ngonyarwara mafundisha manga mangi unayakwanyolre yes ngakimoko join orona boigo no gwanja kumonto wese by force sio lazima no chino na masomo haya wewe mwenyewe ndio unaamua lero na igora masomo getachire tinya manyiti bia tiange nensome manyegende kinkiarenge igona ibiko gwa owanja unabona mali ndubwate carpentry nero tailoring nero welding nero masonry nero kuna njibona jitenga nga join masonry na koro kigiredi kia napo kana join masonry ekere serikali yali elika romuntu yonko igwale tigabe ni church bakangobo ni church denene abanda kuruabu bakanyorana yabona ne mystery kuruabu bakanyomuntu na isa ine okolega sinone ye serikali bakangobo trust boneka na igubo trust yobo njebona matenka obugumubwane bugachenji nkaigwe getanda nkorara njibieka endagere yane bone korosi uyaretu tindiko gende kujirigi bono amache
nche mambire chindongo ena mnaro muntu naro ro bekire kubuchira chiturasti proki ions chiturasti nyatori go 20 era ko imu chindo 40 kire turasti chindo ibere abucha maje aide bakase turasti ekora bono bugwane buga change one kambera raisi nona kogenda egasianera bango genda ekora ni maite ni nyoru amache no akale indagere ane no ngonyoretere kirabo nande alite bwatina nabono indagere yabikirwa abungo ngo so mutanya ko ire byaranya ko kuri indagere eyo abwaro no omuzibuonde baka none balimo erechera nimaite ni indagere ine yo musibu timaite ngiye ko rebe balimo yechere manyite ngeke ngendo kyo musibu abagonyora yitigete yo yobono bugwane buga change sanga moko boka nsage mokuragera nsage mokurara okoboka nakinago tebi na mono bunanje nari koboka saa 9 sinja amasabo saa 11 umuisilamu gagosabaga gukora bono buna abakristo tuwaboka bono tuwasaba tugukora kero muntu abakorara kuigurirwe chela tebwati chingaki namuntu atengorushio nabakonya ore search neta kire yakwe eproki ino na umokuru nyumba na nsambile na umorojo burabusika burakini bado murango tora iguru na bekonya rekana eproki ino sitende tete yero saa moja iga mwigorero omorisiko lakini nana bekonya rekana itokane gose gentongere gya kore kantechera mabugitarikia na umuta igorero pi moda usoka oyendagira na ndira naima igono omurema abo nabona nginyorete umusibugeta atambogete fence akawisiko mutinyo mo gimantro jimogaso baka yani obo mukristo obo mo maite nyasa obo to maite nyasa mutinyo mo auto abeta nyumba gabo lakini tukana gosabarende boruire mboto nyora eko nabo yaiko nyagana nande turuware tugasaba sana gombari bapugate birengere byo gutamakuru echera okonyora yabantu mbaro okonya bagwate birengere byo gutamakuru echera lakini bono nali gwete baisio mundu nga gutamakuru echera teri biya afadhali aibie komonyene ujirudie usabanya sawa konyo kole gisiboru echera nembo yago nabyo kogera gisibogerkia geke nande echera nabyo kolika riru bono mbandikirete recommendation yane ngayetoma koti in fact bandikirete ngiya na alifomiri biya nchiningo yani bakalika biya kwanza gachangia isibokia ne guturumbuka okay bantu ngwate banga chera bantu gutura bali simi yes banchi mtuakirwa banda wata ngene kure chera yakwa yes abandano barochekera bagwa gachimi yes abanda abayiga talinga ebake bisite gwake simie dati ngumanyiri tani esimie go soechera na musigari okoreta musibuta yo koreta simichera musigari okoreta simie chera enya sole yo kunyugwe echera ime elima nya maximum nechera ebwata ulinzi igoro sana lakini ndebyo singo swabire umuzibu oyo nabagotene kwa winiri chibesa kende mpesa ya okora bataiga jikumbo ande kubata ogenda kugwiduduro chibesa yao ayo tamanyiti kwacha konyore message tubwati besa kuwaka sabari komuna uno musibu achinyora iga achirusia chibekere niendo chirusia bo chibeke ende no kubwati chibesa bakorose njiyopi oirire nabona abantu abange beitire igoro yogotebuna gose container getenchi kare chikarase gete batagete ayotume transport yoka onyore container echo abantu bekera bagwake prison machimejiga nanda konyara abantu babaito bolendi nabasigari mbaro okonya babo maitenga kinyarebe nabwatesi na kitokora kira basigari bali bande bagoche bona babwate sipiti go senguru mambi paka saa 7 aote umo ikali proki gete musieke igeita kiriga go swagocha imu aba egasiendere yes sisa chidi yako inuka ateta guka 500 kae siringi 200 agenda igobo salibo gokoreka echera muntu gochangia bokoreka na serikali take kubokora abe gukora right mwanchu muligeria ka tokonya gukwana densi ga no wite bintu binago kwana ga mangana mangana by the way nyo kubwate maswali na bokupolia sesemo ye comment we can always talk to him nande kurunde namba ya yangu kwana ale
neli omonto okomwakera esimi oyo oramosupport kende gionsi na enchire ndionsi nabo okora Dennis onche karonde gana bonko imagine ngana bonfire tinga Dennis ochenchire no monto oromia kima bono Dennis prison nkorara mbabwate no mweli okoba basibu baba ikinka yagereta embago kobe tibakora igento kiagereta embango oba bajite kombwati bono asenge njona tigetu on Friday igende ontayo maite ba maite ngaki tihorinyo jo tukomubangera komokoba era 2036 bachage korosi mikakati yani gega 2027 ingo jiko soko mutinyo kabere bona asenge njona tigetu na gocha yani baro chenga monto yo bado ngakiara ende kana bata manyesa no tinta beti no na bali mu bali be kanisa ngana atigiro tiga na bwate si nande omoko nori na bwate ngana atigiro bunechera how sure wa they ngango ikolenka nche na bwato obusuburi bo iksanenga nkankorande gendoki ngoikande nechere kare wa atigiro eyo siyo sasa mbabwati bege machukumu ande yande yo otanga kiara wa atigiro inyora gendoki yako irone ekoti ya gutigira nakia bandana ande bako wenda gukuteniga oikaba ko bosuburi bwo kya kwa beru musuburi okay bona njira bange to bosuburi buri alright goikire nka kwa beltre nka gaiga whatever mne nyomba ya gerega ngakibono ngakyo ganetia aba ligiri bane ba ko nyebuna ayi buno igente ketangani ikichane gekia nekenene igasometa ikaform tu ekerara agenda amukonye gwikire igo igente ketangani onkonyire oyo ndora nkonye asinge injo nintagete nkore mirimo ya Nyasaye buya tintagete ko butwara nando muntu ngamambie kero kende ndagera yambolire ngende kuchisikimurura ukuri chigasi michi yabantu nyoro muntu ora support chako biasara bwane bokeigo na bire bibi unabono nkaga asinge injo mamu mintono mogoto ninyore gasi gose Nairobi na birambera nkongo sana kogenda kwa timbu ati muntu ngomutigera yebona nariko nyoebe umuntu ambu atoko boko nyigore no naka workshop onye bese chitingonyo ara yasinjuje workshop eta chibe sinyingi beke no nago hoteli se itumate gaiga nyago yani nyago change obogima bwane bakore ndoki bogendere starting capital mundara base kwa igego chaki irengai asinge njo tingunyara kubekera umuntu capacity y'ikibesara nje gonkonya lakini nyoro umuntu orange go chakira 50 to 100 chibese jina bo chigonkonya sa tambe sana okay nande ni nyoro umuntu kondoni nyoro umuntu angeroni ya 100 nande tobekera nchinga chiringo muiranere njamshwa na bonko irani yes ekoera bese cyane nchigichi okora machieso unabona kana no ma sister isabino mtachira ante emi yani ngoye budget manye tenga ngoenda ngolege ntugete 20 yani ngo budget biya okay mi yani tokonyora ngishiringi yani nanya korra machieso ai shiringi yani ngoye renda bya sana unabona usikuli chinyeni nje na bikire mugondabo chinyeni echu einebe so muntu gitangete ande igendo gole ndagiroti kake sabungana ngagurobotu ngagurobuwe kajanga beka bono chiatakire elioko timbua tibono besiali yoko timbua ti no mbesa chiabu yobono boju simeka bune mbra ya turega igonyoro omuntu gon support na support tu elioko ne jibesi chobuoyo mbege chinye ni chimogondo mambira bakonya negolire sabuni njomonyana lakini rende gosaba kwa nengolinga asinge njona na mabati yana bachokira nabona ariko sabo so imo yaligere nyombe ime gutu emetenere era oje meteye bune amatonsi yibya gocha igora atamire okwana na chirani ijana chibutore chinyonde nchibutore bono nchibutore ningende takumia nabona ariko saba na barabunga ki baba bantaba ya babutore mete mugasoje kirikeruo chingeni cyane chikore ndoki nyoro mugaso chibe nabo bakoria nanjebuna nali okay nabo nali koigubuya obvious karwe namba yago se muligere lione koligereti elia agwakeresimi se oyorata go support yes nasinjire ndense and by the way karmo koligere Dennis no monto very hardworking energetic na bago kora ibintu byose you can talk na bo kwa nere nasinjire ndense mu advice go se kwa na chenjane birengere nere are abora mukonye go se na bara okonye bua gachi kwate bango koro enko karande ande gige na ande kendora ka gasi bua gachi bango nyakora licha kwamba masonality ani join atinjiti go yekora buya
lakini bono gangi se konyoranga na igwire workshop yani ibintu mbere na device umuntu buna bwende kokora nara mangane juice nara nabogorosi juice na bongorosi sabuni na bongorosi ndagira na bogorosi na bongorosi ndagira na bongorosi yo muntu atwaleke gene bakurangiria obe chef na bongorosi ndagira smart yo muntu atwaleke ni kiyiga na tatwara jibe cia kongakana lakini yaga ni koranga ni nkore na bakondanga na bongo mukorere gas yo muntu atwara sina matanga teta abantu batinire ndagira kabisa basubia na bokurangiria wote ni na bongo tenene ndagira insafi abantu bakulibia smart betete kwagacha uteto monte trust yara beka abantu bachibundi cia ibia na bongo tenene ibyo nsina bokora yes by the swali ndina inywero tarachikuru namba kwanya kuira na gali sawa mukao so muri yone nanya guchio lakini kera na atumito umwana wichio akabataina achire omwe report umwana uri andeterete abataite yo nyada tumino chire mbuya mumuigwere igo tina gendo kino bangete tina banga tindati kungene limo atenjero mulisi tina banga guchio lakini chinga gichira ike ndebe ngo endando ngagijensa kuikangarigania balisi gete iga bakeiga na ndi manyi mu pastor nenga nko endande so marem egere ngende tuikaranse kwese baruko baratwaleli bagabwangu baje bado nje nimbali ganeti tinta getiba beko bwa matobe nje na barobo kwese nchembe ko bwa matobe nje na barobo yakora gente konte yo bangete kebe gente ke kiabete tu okay that's why ngotana nje nimbanjite kanje ndicha kwamba bauna bara nyange sengi njoboro lakini nawapenda obangete nandi kunyo mukungunde liswali lino pastor mboli asobo mabwane nkonda ibali no mokende yes njira wanga understanding no mokende chinga kinya saharanje tingwanja kunyomo mukungu rache ko chanda bana bane unless nyoro mukungu obwate kibesa agoro bolimo twagache tumenyo oina bango munyomo lakini tali nyomo mukungu ngoretaga acha ko chanda bana bane no asaya ko mukungu obwate kibesa tugoro bolimo twagache ko nje timbu ati besa bona iga yani nyoro mu yamorete etoje kuligererani noroje iko tinta gete sponsor we kanyo sponsor mukungu sponsor na ndo subugo to maita nyasa tari mukungu chikunyoma to chandane ike chinga ngangu nyomani we kandu lichiko okay mukungu nyasa konga umaite itanga ni nyasa ningo mwana yo bonde ngayari oyo yo monene na soka asinali bachikoli mama ata ali oyo ndo muke awana mbwa tembane oyo mari grade 9 oyo nde grade 6 oyo kabiri amenyetekeroka na jitaka nyora abangwana gete bakabwata okoboko ne fundiyo kwagachari ande fundie ngiya ekoreka na akira achanga soko mu interview ona nyote no mwana oyo bwana erobeire no etako di school lakini emabu nera nagote ina nari kwagacha ngumbwa ngara mwana kara somange emabu nganyoro mwana oyimbi akagote kintu kieke yani otako di school iko bantu nabo suppose na wango kusomera nona abana ani barankonye kwanza muno barankonye sana abana abane baba abantu okay baba abantu chikuna bono none ngokote ite yosika igongo mwana asai none karamu my brother timbo atigendo namwe njibona ngoira nankire gonga ki wono ngingo kora ka tigato ko ne namba esim ngo yokeliura ganira ko yomorigereri okorigereri tinse chiga kamera yana bego pan kabisa ekorigereri kabisa wera sekeliura tagokora yesa bategereri bane nabo ingo kwanto na maumino nerara tutebya berato no mwamate narura ere tokore asenjere yo bwikirano kabisa biamono ndabona ari gwanja gote yo mutegereri one ngambi yamono asinga gichiga kwa ire chinyinge cyo ontegerera omotegere omutangasachi ono mboli swellinga nagani kunyomana kierabe na mweresire lakini ende naona ari kurwe namba yane yesiminga koraga nikongolere sabuni wasikoraga ningo nkonyero umwana wasikoraga ningo support chakiri asale biganta gete wasikoraga ningo support egere none ndagere to komungino minto iganya anakolire ne meanwhile naboko kongakere simi wetera 07 43 98 31 47 07 43 98 31 47 amarita yo koletera Dennis Osoro Nyatigo biamona soko le chingichi awo ontegerera na boigo
kondemereria ekiagera mang'ana yaga nakwani na bakero kindara yoko gechia lakini onyorenga omoibi oli otoregete niga atoreka kibari na giesa so musarawa igonga nae ditukelimo abira atoka nore seme chandende yonse lakini ekerora moe mechando ya Nyasaye nabao kubwira bunambwirire ekoera wono lereye ondenka bwato bosubule bunayo bwato bosubule lakini nyora ngalicha ya kwamba nawe tora basibule setani ere otokorire ko baba sibubenze imaite kina bo kira koberege konkomanyanga ngakioro musibwa lakini litanga nintaite bweligereriga kena mambio kobokango sabore Nyasaye kando no kumusaba Nyasaye mbwanjite chirani yao kando no kumwanje chirani yao ebinto korase lituko ligema nebikiranu amangano okwana na maikiranu ayo muswati ondigere tino mugako muigwana ine mbwa miniti omugako osomo aka gosoko gende mirimo watigara gokora mangana unayo litukelime kerora atoke ngayo mugako aratoke kale kusayo mugako gokora ebintu ebiri tukelime kero mungino arakonyora ayenga jira atoka ne gutoka nabona bona ari gugwatarishanga gaki mangano gusaritaria maya mangano gotumani kwa uchumu rataria mangana maya yamono mwancho muligereri by the way nkolenginga go isomere kende nande you can support this man aso konyara buna wono nyoro muntu ambekera mabati nona atana ali sego turoji buna ali abachokere yaer fact ndashukuru ngongoro kitori yatukwana mamu abona arega iga mangana aberuka aboigo mwamatega iga aberiga tukole omongina byole yabana na kiyo teba igura mangana ndoje mangana mbiyali ajote igura murugo oyo kana na marora to none nari goku nakwa nabwena katika maisha ngo taire karoro gata ibrende ogo gete komorora ai wa none naje wa mwana bo muntu none naje yamano ajete botuko gata ngiba byangichira kai ndata mwawo tuko utamanyitiri eta utando kimugaso ngakyo korengerari akatanga ba muntu mungino gusina ibete nakuga Nyasaye tiga kwa matuka mango mungina ayi no muntu sediri ande gwatanga maumino nayo mulendete enje mulendete mungina Nyasaye ni maitenga ande no menye miyake mengi kabisa ila kitiganya kombi ko nere Nyasaye kumusenyi uya mwana kabisa nakarosa rosi yakaticha kansaiga egero mungina nyore chinge ni kwana ni ngwata inga nero kwa egero na moroseri kambusuraga nabona agitenga kanyora egero muntu angete besa ngure sabuni ngabeka no nguchiari kanoche mbegete ego muntu teto mone ri chinge ni chiga embusure iga osomoroseri embusure bune yo tomere ni fact abongo mutomera eko ne besa ntaite nkonya ebuna wono guchakira guchiari ni na gumbegete iga guchiari alafu wono guchimata iga ngabeke sukuma guchiari wambwate kerengera linsi mekamba kama ateri era ni nyoro monta support muaire no chikunibere iga agonya chikuni chibere chiansukire wana no kinago tayanga naiko nyomuntu konkurira no ne riogo ari onkonya no nakabuyo egera nsi mekire mune mbra ya turu chinde buna risogeta abusmart wana nari ko libeka mugondo nabona ari ko igubia alright namono unabone abageni ngoje bari chikanisa tokane baje chikanisa kimbwate chinyeni siwezi uza chinyeni nkwachi gende kanisa okay abantu batumie mwancho muligeti atukole korisinze mechiage terere eyego toka ime ya Kiumbu egaiga baidenyo osia nere egaiga timani nere ga ya muare nere sabukese egaiga yes tigankole kuru gaiga until tumerena somugano go chanchen kroko brand maknai thank you so much director and master yang sure shot na boyge editor ya ne GFR go se director Teddy logistic manager Jim Kisila tuensi na otore gaiga Nyasaye tigande ko basena ndege go support channel itu ya Gusii Voice I know montomu ya thank you so much Biamon sati ya usina Biamon until next time bye bye